Нисек дөрес яшәргә, гаилә корырга, ватаныңды һәм тугандарыңды якларга? Ошо һәм башка һорауларга җавапты республикабыҙҙың Милли музейында Европа халыҡтарының эпик мираҫы күргәҙмәһендә табырһығыҙ. Был күргәҙмә Рәсәй халыҡтарының мәҙәни мираҫ йылы башланыу айҡанлы асылды. Бында башҡорт милләтенең һәм башҡа Рәсәй халыҡтарының биҙәү ҡулланма сәнғәте әйберҙәре, тарихи китаптары һәм документтары тәҡдим ителә. Улар Пермь крайынан, Башҡортостандан, крайҙы өйрәнеүселәр музейҙарынан, шәхси коллекцияларҙан йыйылған. Экспонаттар халыҡтарҙың бай тарихын һәм мәҙәниәтен сағылдыра. Был шәп күргәҙмәлә шулай уҡ билдәле рәссам Әмир Мазитовтың һүрәттәре лә күрһәтелә. Бик шатмын, сөнки ошо күргәҙмәлә минең һүрәтләрем дә эленеп тора. Һәм мин әйткем килә инде, мына 10 йыл буе ошо һүрәтләрҙе мин яҙҙым. Ул сөнки минең һүрәтләрем улар фактуралы, улар ябай гына эшләнмәгән, ҡатмарлы итеп эшләнгән. Шуға мин уларҙы оҙаҡ һүрәтләнем. Беренсе һүрәтендә минең мына беҙҙең шул бейек эпоста әйтелгән бит инде, тәбиғәт менән кешенең бер-береһенә мөхәббәте, улар бер-береһенә нисектер дуҫ йәшәйҙәр. Һәм шуны мин күрһәтергә тырыштым. Аҫҡы планда арыҫлан, уның башынан метафора аша Йәнбирҙе олатай үҫеп сыҡҡан, уның башынан килеп сыға инде йәш Урал батыр. Урал батырҙың ҡулында уҡ һаҙағы, сөнки ул яугир, ул шағир, ул үҙенең тыуған ерен һаҡлаясаҡ, үҙенең ватанын ярата. Шуны күрһәткем килде инде. Әмир ағайҙың башҡа эштәре лә Урал батыр эпосына арналған. Шулай уҡ бында төрлө халыҡтарҙың рухи мираҫы булған эпостар ҙа урын алған. Әйткәндәй, был күргәҙмәне һеҙ Пушкин картаһы менән дә килеп ҡарай алаһығыҙ. Форсаттан, әлбиттә, файҙаланып ҡалығыҙ. Ысынлап та бында тәҡдим ителгән экспонаттар бик уникаль. Дуҫтар, беҙ һеҙгә бында булған бөтә эштәр тураһында һөйләп бөтә алмайбыҙ. Шуға күрә үҙегеҙ килеп күрегеҙ. Күргәҙмә 18 апрелгә тиклем эшләйәсәк. Беҙ йәш быуын, әлбиттә, халҡыбыҙҙың йолаларын, ғөрөф-ғәҙәттәрен, мәҙәниәтен белергә һәм өйрәнергә тейешбеҙ. Тап шул саҡта ғына беҙҙең киләсәгебеҙ рухлы һәм яҡты булыр. Зилиә Буранбаева, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.